emakhaya. Igama lami nguLula Mancama from Zukhali Media Production. Eceleni kwami ndihleli nomakazi uZimkhitha, umakazi kaSisi Sithule. Kabhuti Sithule I mean. Molo makazi, unjani kule mina namhlanje? Siyaphila sisakhonda, kunjani kuwe? Ndiyaphila nami. Ndicela unzobele isithombe ngobhuti Sithule. uSithule ibingumuntu onobele, umuntu onothando, umuntu owonwabisayo, such a happy soul. Xa kuhlelwe noSithule bekuhleli konwabutyiwe, kuyahlekwa. Uhleli nje yanikhwaza, hayi makazi, wonwabile, ngumuntu ozithandela ubuhle, linene. Uhleli nje ufaka ishades ekseni, kuvuka ufaka ishades. So ibingumuntu onobele kakhulu efamilini, umuntu osweet kumuntu wonke. Apho akhoyo sihleli nje siyahleka. Ndibonge kakhulu, sendivile ngezinto ebekade ethanda ukuzenza. So ndicela ngicacisele intone ebengavani nayo ubhuti Sithule. Into engavani nayo uSithule nokuxelela yona into embi. Ebengamthanda umuntu okhathaza omnye. Ebefuna nje xa kuhleliwe, kuhlelwe kumandi, kuyahlekwa. Bengayithandi umuntu ohlukumeza omnye okanye umuntu ozawuphatha kakubi omnye, ngoba ebefuna nje kuhlalwa abantu bevisisana konwatyiwe, thanda uxolo. Ndibuza umbuzo okugqibela ke sisi, intoni oza kuthi umkhumbule ngayo? Into enzamkhumbula ngayo inye mina, zingoma zakhe, umbhaqanga, bezithandela umculo. Ehleli nje uthanda ulonwabo. Uba kufika uyimoto, uyayithanda ke nemoto usendleleni. Uba ufikile kuloo ndawo ufuna kuhanjwe ngemoto konwatyiwe, kuhleliwe. Ndamkhumbula kakhulu ngoba ubele bakhe nothando. Andifuna uxoka, inhliziyo zibhlungu. Sibhlungu kakhulu ngoSithule. Sibonge kusisi uZimkhitha ngamazwi athi asixelela wona ngobhuti Sithule. Uhlala ubukele njalo umbukele emakhaya, sisabuya nabanye abazozimazisa. Ndesabuya ke futhi babukele emakhaya. Eceleni kwami ndihleli no-sister kabhuti, igama lakhe uLuyakha. Sisi unjani kule mina namhlanje? Ndiyaphila Nkosi, unjani wena sisi? Ndalibali introducer umakazi wakhe uOnesimo, niyambona mhle kangakanani Enkosi? Hayi ndiyaphila nami. Ndicela unicacisele uba ubhuti ube ngumuntu onjani and kwakhona intoni wake wakwenzela yona ongasoze uyilibala empilweni yakho. Ubhuti wami into wakhe wandenzela yona, wake wanifakela imali ndingayazi noba uyifakele ntoni. Xa sendibuza uba intoni mntase, yantoni le mali, wathi hayi mntase thatha uthenge idrink. Ndilimele kakhulu kuba umuntu ozophinda athi Malulu, if uyanifonele sendiyazi ufuna imali. Malulu unjani? Aqala kuncukulisa eqala uhleke, akuhlekisa. Sendiyazi ke ugqibele uzothi mntase ndine sinus man, ndicela undithengele leza le sinus. Actual photo akuthumelele ipicture. Ndifuna uyolithenga ngoku, khawuthumele ku 50 rand. Ndifuna ukufuna leza eChemist. Awuzumthumelela 50 rand zokongeza la mali phezulu kwa 50 rand ngoba uyayazi lento ayifunayo. Malulu ndimile ebhawuzeni apha. Ndicela undithumele 50 rand mntase, okanye ugqajukelele itayari. Ndiqajukelele itayari mntase, ndicela undithumele lapha 50 rand. Awuzuthumela 50 rand, uthumele more than la 50 rand. Uyayazi lento ayifunayo emuzi. Zamkhumula kakhulu umntana sekhaya. Sibonge kakhulu kusisi uLuyakha. Hlale njalo usabukele mbukele emakhaya. Inkosi.